Киирэмин сүрэхпэр бир бастыҥ миэстэни ылар Ис санаам туругун толору арыйар Сулустаах түгэммэр Солдьук бар ырыа бар махтал Олоҕум солугар бу бүгүн аргыс буолбукка Өскөтүнэн сулускун булаҥын Халлааҥҥа бар сулускар көтөҕүн Бу бииргэ эн сулускар ыллаҥын Артыкпыт анын киэҥник арыахпыт Өскөтүнэн сулускун булаҥын Халлааҥҥа бар сулускар көтөҕүн Бу бииргэ эн сулускар ыллаҥын Артыкпыт анын киэҥник арыахпыт Биир бөрө ытатар, онтон биир халлааҥҥа көтүтэр. Ис санаам туругун толору арыйар. Биһиги бир санаа ситимин быспакка сылдьыахха. Олохпут суолугар бу бүгүн доҕордуу буолуохха. Өскөтүнэн сулускун булаҥҥын, халлааҥҥа бар сулускар көтөҕүн. Бу бииргэ эн сулускар ылламмыт, артыкпыт анын киэҥник аһыахпыт. Өскөтүнэн сулускун булаҥҥын, халлааҥҥа бар сулускар көтөҕүн. Бу бииргэ эн сулускар ылламмыт, артыкпыт анын киэҥник аһыахпыт. Небо слышит голос сердца моего. Знаешь, ты рядом будь, звезда моя. Өскөтүнэн сулускун булаҥын, халлааҥҥа бар сулускар көтөҕүн. Бу бииргэ эн сулускар ыллаҥын, артыкпыт анын киэҥник арыахпыт. Өскөтүнэн сулускун булаҥын, халлааҥҥа бар сулускар көтөҕүн. Бу бииргэ эн сулускар ыллаҥын, артыкпыт анын киэҥник арыахпыт. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр! Соргу дугуй, киэҥ нэлэмэн сайдам сайҕа санаалаах сахабыт сирин олохтоохторо эһиги тохсус түгүлүн ыытыллар эн сулускун ырыа күрэһин бүтэһик муҥутуур таһаарыытын көрөҕүт. Бүгүн муус устар сүүрбэккис күнэ уонна бүгүн барыбытыгар олус долгутуулаах күн буолар. Дьэ кырдьык оннук уһун сүүмэрдээһин, кичэллээх, күүстээх күрэс кэнниттэн биһиги бүгүҥҥү биэриибит түмүгэр муҥутуур кыайыылаахтары билиэхпит. Дьэ кырдьык олус долгутуулаах кэм. Ону тэҥэ бүгүн телеграм-канал нөҥүө эн сулускун биэри саамай Көрөөччү биһирэбилин ылбыт кыайыылаахтары билиэхпит. Кыттааччыларга бука барыларыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Уоннаттан бу алта таһаарыы балаһын тухары хас биирдии бэйэлэрэ кичэйэн, бэлэмнэнэн, бииртэн биир чаҕылхайтан чаҕылхай нүөмэрдэри биһиэхэ анаан көрдөрдүлэр. Кыттааччыларбытыгар ытыс тыаһын бэлэхтиэххэ. Кинилэр бука бары кыайыылаахтар диэн биһиги бэлиэтээн этиэхпитин баҕарабыт. Уонна оттон ырыа кэрэ түһүлгэтигэр биһигини кытта кинилэр чугас дьонноро, аймахтара, биир үөлээннээхтэрэ, доҕотторо, атастара, дьиэ кэргэттэрэ баар буолуохтара. Сотору кэминэн миг зона үлэлиэҕэ. Миг зонаттан ол чугас дьоннорун кытта, кыттааччыларбытын кытта эмиэ кэпсэтиэхпит, ипсэтиэхпит, билсиэхпит. Финал таһаарыытыгар кыттааччылар аан маҥнай эстрада сулустарын кытта холбоһук ырыаны толоруохтара. Онтон биэрибит иккис чааһыгар кинилэр сабыс-саҥа буруолуу сылдьар ырыаны сүрэхтиэхтэрэ. Буоларын курдук кинилэри биирии устатыгар ытыктабыллаах дьүүллүүр сүбэ сыаналыаҕа уонна быһаарыаҕа. Онтон бүгүҥҥү финал таһаарыытын эһиэхэ анаан иилээн-саҕалаан ыытыахпыт ыытааччылар Анастасия Алексеева! Уонна Аскалон Семенов! Күнү көрөөччүлэр ырыа дьоро түһүлгэтин көтүппэккэ биһигинниин биир эйгэҕэ биир ситимҥэ киирэҥҥит бүгүҥҥү кэрэ киэһэҕитин дуоһуйа атаарыҥ Эн сулускун бырайыак хас биирдии финалиһыгар күүс-көмө өйөбүл буолуҥ диэн эһиэхэ ыҥырабыт. Бу манна ылланар ырыалар кэллэхтэринэ хайаан даҕаны ыллаһыҥ, үҥкүүлэһиҥ уонна биһигинниин бииргэ буолуҥ. Биһиги саҕалаатыбыт! Эн сулускун быйылгы күрэс кыайыылаахтарыгар сүрүн бириис спонсора Уруу ювелирнай компания. Адрестара Туймаада, Саха экспоцентр, Ураса Мол атыы-эргиэн кииннэрэ уонна Лермонтов уулуссатын 37 Б дьиэтэ. Дьиэ кэргэн уруттан саҕаланар. Күндү көрөөччүлэр, онтон бу түгэҥҥэ бастакы кыттааччыларбытын билиһиннэриэхпит. Ол иннинэ мин Настяттан биир ыйытыылаахпын. Дьэ, бу эн Саха сириттэн, Россияттан тас дойдуга төһө элбэхтэ сылдьыбыккын? Мин элбэхтэ сылдьыбытым тас дойдуга онтон Холобура? Холобура Вьетнамҥа, Египетка, ону таһынан мин Москва куоракка үөрэммитим. Тыы, элбэх эргэ сылдьыбыт эбиккин дьэ. Дьэ хайдаҕай онно? Онон наһаа үчүгэй, олох олус сылаас, астара үөллэрэ олох ураты биһигиттэн диэххэ сөп. Онтон арай толкуйдаан көрүөххэ, эйиэхэ таллараллар эбит. Тас дойду ду, Саха сирэ ду диэн. Эн ханныгын талыҥ этэ? Хим биир буоларын курдук мин төрөөбүт төрүт дойдубун хим биир таларым биллэр. Сахабыт сирин дии. Сахабыт сирин. Онон төрөөбүт төрүт дойдубутун өрүү таптыахха, ытыктыахха, өрүү ханна да ыһыртарбыт, ханна да тэлэһийэ, аан дойдуну кэрийэ сырыттарбыт, Сахабыт сиригэр төннө туруоха уонна Сахабыт сирин кэрэ айылҕатын, үтүө-мааны дьонун-сэргэтин хоһуйар, ойуулуур олус кэрэ ырыалар үгүстэр, олортон биир бастыҥнарын билигин истиэхпит. Ол курдук Варвара Рахлеева, Владимир Жирков, Мария Максимова, Валерий Араминскай толорууларыгар Саха сирэ. Анна Барашкова тылларыгар, мелодиятыгар Көрүҥ, истиҥ, сэргээҥ! Таптыыбын кыыралатар кыдамы, Таптыыбын сайыҥҥы күн сирдиги. Сибэккилэр киэҥ хонуустунан, Ардахтаах күн сүүрэрибин, сүүрэрибин. Тапталлаах мин дойдум киэҥин ыраары, Сабам сирэ сүрэхпэр эн баргы. Тапталлаах мин дойдум киэҥин ыраары, Сахам сирэ сүрэхпэр эн баргы, эн баргы. Кэрэтини күөрэгэй дьурулуура, Кэрэтини ньургун тыллыта. Сандарыйар сааскы күн чаҕыла, Хатыҥ мас угунур чараҥа. Киэн хонуу устунан Ардахтаах күн сүрэрбин, сүрэрбин Тапталлаах мин дойдум киэҥин ырайын Сахам сирэ сүрэхтэрэ баргын Тапталлаах мин дойдум киэҥин ырайын Сахам сирэ сүрэхтэрэ баргын Баргын Сахам сирэ мин сүрэхпэр эн баргын Сахам сирэ. Варвара Рахлеева, Владимир Жирков, Мария Максимова, Роман Валерий Араминский. Сахам сирэ диэн ааттаах сүрдээх бука барыбытыгар күндү ырыаны истэн аастыбыт. Төрөөбүт төрүт дойдубут барахсан үүнэ, сайда, чэчирии, чэлгийэ турдун! Дьэ. Аскалон, эн күһүнү төһө өбүлүгүнүй? Тыы, онтон бэйэм күһүн төрөөбүт киһи буоларым быһыытынан олус диэн астынар дьылын кэмэ буолар уонна кус-хаас көтүүтэ, дьэ ойуур саһарыыта, сибирдэх үҥкүүтэ, маҥнайгы хаар түһүүтэ кырдьык ураты хатыламмат кэрэ кэм буоллаҕа. Онон дьэ бу кэрэ кэммитин кэлэр ырыаннан хоһуйуохха, харахпытыгар ойуулуохха уонна манна биир этиэхпин баҕарабын, дьол диэн түгэн диэн өрүү биһиэхэ билиэтээн этэллэр, онон хааһаан даҕаны көмүс түгэммитин мүччү туппакка бэйэбитин кытта илдьэ хаалыахха. Оннук. Ди. Ол курдук билигин биһиги билин кытааччыларбытын билиһиннэриэхпит. Елена Кучарова, Нина Захарова, Айса уонна Кирилл Матвеев. Көмүс түгэн. Народный поэт Семен Данилов тылларыгар Саха Республикатын народнай артыыһа Алексей Егоров мелодиятыгар Истиҥ, сэргэҥ, көмүс түгэн! Этиллибэт кэрэ килбиэн Куста илин халлааны Син күн көмүс кылын биген Сахтаптах дораны Чара-чаран күнү сүгэн Туран кэллэ тыалыран Тохто, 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 көмүс түгэн. Туман буолма, туман. Күүстээх ытыс тыаһын аныахха көмүс түгэн диэн ааттаах кэрэ да ырыаны истэн аастыбыт уонна бу ырыаны истэ тураммын санаан кэллим. Чэ хайдахтаах даҕаны кэрэтик иһиллэр эбит. Түөт куолас, түөт араас куолас уонна оттон күһүҥҥү айылҕа Сахабыт сирин күһүнэ ураты хатыламмат кэрэ буоллаҕа. Онтон Настя бу кэлэр ырыаны иһиттэххинэ эн хайаан даҕаны үҥкүүлээн ойон тэбэн барыаҕыҥ. Ой, Тоҕо да? Тоҕо диэтэххэ, бу ырыаны Сахабыт сирин олохтоохторо үксэ билэллэр, бэйэлэрин эдэр саастара саамай кэрэ кэмнэрэ бу ырыаннан хоһуйуллан ааспыттара. Онон күндү көрөөччүлэр, бу түгэҥҥэ бу ырыаны билиһиннэриэххэ. Надежда Новоприезжая, Владимир Охлопков, Егор Толбонов, Василий Новоприезжай. Ырыабар хоһуйан Егор Толбонов тылларыгар, мелодиятыгар Көрүөххэ! Ырыбар хоһуйа сатаммын эйигин Элбэх да күннэрбин, күннэрбин баратын Ол гынан чопчу диэн кутуктан чугаһын Ураты тэҥнээҕи мин кыайан булбатым Арайын эйиэхэ тэҥнэйэ күрүкүн Сайыҥҥы далбарга күөрэгэй ырата Устаҥҥын наҕыллык сэгэн хамарга Хонуга сибэкки чэчири тыллара Туттар тэйэккэм билигин Утуйар да угун умуннум букатын Күн аайы кистэммин сэрэнэн соҕустук Эн акыл хатылаан өрүтэ тутабын Арайын эйиэхэ тэҥнэйэ күрүн күн Сайыҥҥы далбарга күөрэгэй ырата Устаҥҥын наҕыллык сэгэйэн хаамарга Хонуга сибэкки чэчири тыллара Тапталбар билинэн ытарчы уһалбын Тириттим хоруттум олуун доҕоттор Хомойом да иһин буолан хаалбыта Айаным дьыл кэннэ күһүнүн абарын Арайын эйэхэ тэҥнэйэ күрүн Сайыҥҥы далбарга күөрэгэй ырыата Устаҥҥын наҕыллык сэгэйэн хаамарга Хонуган сибэкки чэчири тыллара Арайын эйэхэ тэҥнэһэ күлүккүн Сайыҥҥы далбарга күөрэгэй ырыата Устаҥҥын наҕыллык сэгэйэн хаамарга Хонуга сибэкки чэчири тыллара Сайыҥҥы далбарга күөрэгэй Устаҥҥын наҕыллык сэгээр хаамаргар Хонуга сибэкки чэчиги тыллара Ытыстыһын аныахха биһиги ырыһыттарбытыгар Надежда Новоприезжая, Владимир Охлопков, Егор Долбонов, Василий Новоприезжий ырыабар хоһуйан диэн ырыаны дьэ истэ-истэ биһиги олус диэн бэркэ үҥкүүлээтибит. Настялыын, онон дьэ биһиги ырыһыттарбытыгар, кыттааччыларбытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Өссө түгэл ытыстыһын аныахха. Уонна билигин тылгас тохтобулга барабыт. Ыраах тэйимэҥ. Үтүө киэһэннэн Эн сулускун бырайыагы биһиги салгыы ыытарбытын көҥүллээ. Күндү көрөөччүлэр, дьэ олус диэн кэрэ нарын ырыалары истэ-истэ дуоһуйа, сынньана олоробут. Онотон эн сахалыы киинэлэри төһө көрөҕүнүй? Көрөбүн, сөбүлүүбүн аһаа. Мин бу ааспыкка почти как все диэн ааттаах киинэҕэ сырыттым уонна онно билбитим бу киинэ сүрүн дьоруойа баар буллаҕа дии билигин ити Владимир Дормидонтов оонньуур бу дьоруой прототиба Дима Потапов эбит. Дима Потапов онтон урут-уруккаттан биһиэхэ санаабытыгар күүс эбэр биир олус үчүгэй ырыаһыппыт буолар. Кини бэлиэр улаатан, үөрэҕин бүтэрэн билигин ситэн-хотон эр киһи буолан ыллыы туойа сылдьар, бэйэтэ ырыа айар. Онон бу Уонна бу киинэҕэ биир чугас доҕоро Эрхан Поповтуун ырыа айбыттар. Ол курдук «Мин иэйим» диэн ааттаах ырыа. Ол ырыаны билигин истиэхпит. Лена Гагарина, Александр Чириков, Эрхан уонна Дмитрий Потапов толорууларыгар «Мин иэйиим». Эрхан Виктор Хон Ноктохон тылларыгар Дима Потапов мелодиятыгар. Көрүҥ, истиҥ, сэргээҥ! Кэмкэрдигэр чигэ түргэнин сүрүгэ Үтүөкэн түгэнэ аспыт күрэнэ Онтон мин олордум санаабын биирдэ Тоҕо эрэ кэрэни олохтон Саныырым эрэ кэрэ бырас мэсигин Саныырым эрэ эйигин кытары көрсүөхпүн Таптыыр киһи сүрэҕэ күүскэ даҕаны тэбэрэ Эйигин кытары эрэ бииргэ буолуохпут гына Отутугу гыммыппыт тайна тайна Эмин номербын олохто тайма тайма Сарсыныга дьэбэтэхтэ кэлбити Эн олоххо дириҥник да киирбити Такседо сандаран мин ыйар сулуһум ыйедо Ылларан тулабар суһумун кэледо Кэскиллэн кэтэһэр сэгэриэм тилледо Сүрэхпэр идэхтин мин иэйиим, мин иэйиим. Санаабын исти, эн миэхэ кэлли, урукку кэмнэрикэн саныһары. Санаабын исти, эн миэхэ кэлли, урукку кэмнэрикэн саныһары. Такседо, сандаран мин ыйар сулуһум ыйыадо, ылларан тулабар суһумун кэлиэдо, кэскиллэн кэтэһэр сэгэрэн тиллэдо, сүрэхпэр итэхтиир мин иэйиим, мин иэйиим. Ытыстыһын аныыбыт биһиги бүгүҥҥү ырыһыттарбытыгар ол курдук Лена Гагарин, Александр Чириков, Эрхан, Дима Потапов мин иэйиим диэн ааттаах ырыаларын биһиэхэ анаан ыллаан иһитинэрдилэр. Дьэ, олус диэн кэрэ ырыаны истэн аастыбыт. Уонна бу ырыа хайдах эрэ эппиккэ диэри киһини маннык хамсатан киирэн барар дии. Аныгылыы тылынан эттэхэ моднайдар буолаа дии. Бу музыката даҕаны олус диэн моднай. Онон Биһиги ыччаттарбытыгар өссө төгүл ситиһиилэри баҕарабыт, ытыс сыһынаныахха өссө төгүл. Аскалон мин сайынын хааҕынным дии. Тый, мин эмиэ. Ол курдук мутукча тылларын, бу ыһыах ыһары, наһаа үчүгэй олох сибэкки тылларын барытын. Мин сөтүөлүүрбүн аҕынным. Мин эмиэ. Оннуттан хоро-хорохтору оттуулларын, сир астыылларын, аахтыбыттара буолуо. Уонна самаан сайын барахсан хас биирдии бэйэбитигэр ураты күндү. Уонна бу эһиэхэ анаан ылланаары турар ырыа самаан сайыммытын толору ойуулуур уонна самаан сайыммыт саамай ырыаһыт чыычааҕа ханныгый? саамай сөп күөрэгэй буолар. Ол курдук күөрэгэйдиин көрсүһүү ырыаны толоруохтара Надежда Аким Федоров Федоровтар, Мичия Василий Еремеевтар. Валерий Ноев тылларыгар, мелодиятыгар истиҥ сэргээҥ, сайыны харахпытыгар ойуулаан көрүөххэ. Күөрэгэйдии көрсүһүү, эһи хана. Күөрэгэй барахсаны дьэ кырдьык олус да ырыаһыт чыычаах уонна барыбытыгар үөрүүнү, көтүүнү бэлэхтиир буоллаҕа. Ытыс тайан аныаха биһиги ырыһыттарбытыгар ол курдук Василий Мичия Еремеевтар дьэ бу аҕа уонна оҕо ыллаатылар уонна оттон биһиги кыттааччыларбыт эмиэ эдьиий уонна быраат буолаллар дии. Ол курдук Ким Надежда Федоровтар ыллаан туойан аастылар. Дьэ, уоннаттан биир дойдулаахтарбын бүлүүлэри көрөммүн наһаа үөрдүм. Ата бэйэм эмиэ Бүлүүттэн төрүттээх киһи буоларым быһыытынан олох эппиккэ диэри бу ырыаны тэҥинэн ыллаһа турдум. Чэ. Уонна билигин алтыс кыттааччыларбытын сыанаан ыҥырабыт. Аха. Онно ыйытыахпын баҕарабын. Икки тыһыынча сыллар сыллар хиттарыгын эн төһө сөбүлүүгүнүй? Төһө Мин саамай сөбүлүүр ырыаһытым Жанна Фриске буолар. Хомойуох иһин бу орто дойдуга билигин суох олду буоллар, кини ырыалара күн бүгүҥҥэ диэри ханнык да көлүөнэ буоллун, дискотекаларга даҕаны буоллун, уопсайынан Жанна Фриске ырыата кэллэҕинэ, бука бары ойон туран үҥкүүлээн кэлэн бараллар. Уонна билигин бу ырыаны иһиттэххинэ эһиги эмиэ тутатынан билиэххит, ыллаһыаххыт уонна үҥкүүлэһиэххит диэн эрэнэбит. Ол курдук Нюргуяна Прокопьева, Анна Кононова, Виктория Валерия Неустроевалар. А я все летала. Ксения Новикова тылларыгар, Андрей Грозный мелодиятыгар. Истиҥ сэргээҥ! Пожалуйста. Напрасно думала я, что получу я все, что Всегда в облаках я плыву, растаял ты и оставил одну. Знай же, помни, как мы с тобой нашу храню любовь. Без тебя, без неба луна, Ночь так темна, а я холодна. Но не думай, я не грущу, Так я сама хочу. А я все летала, но я так и знала, что мечты лишь мало для любви. Ла-ла. А я все летала, но я так и знала, что мечты лишь мало-мало. Лай-ла. А я летала, но я так и знала, что мечты лишь мало для любви. Ла-ла. А я все летала, но я так и знала, что мечты лишь мало-мало. А я все летала, но я так и знала, что мечты лишь мало для любви. Ла-ла. А я но я так и знала, что мечты лишь мало-мало. Лайла, все летала, Лайла, так и знала, Лайла, все летала, Лайла, так и знала, Лайла, все летала, Лайла, так и знала, Лайла, все летала, Лайла, Лайла. Нюргуяна Прокопьева, Анна Кононова, Виктория Валерия Неустроевалар наһаа ырыаны иһиттибит, а я все летала диэн. Дьэ кырдьык биһиги көтө-көтө сырыттыбыт, ыраах дойдуннан тэлэһийэ көтөн кэллибит, махтанабыт уонна күндү көрөөччүлэр. Биһиги бука бары финалистарбыт, Сахабыт сирин биллэр-көстөр ырыһыттарын кытта холбоһук ырыаларын биһиэхэ анаан утары ууннулар. Өссө төгүл кинилэргэ махтаныахха! Биһиги быйылгы күрэспит дьүүллүүр сүбэтин солбуллубат бэрэссэдээтэлэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Саха Республикатын ырыа айааччыларын союһун чилиэнэ Милена Борисова. Кистэлэҥ таптал диэн ааттаах ырыаны биһиэхэ бэлэхтиир. Көрсөбүт. Ыр мигин дьараҥҥа кыра чыычаах аатынан кистэмигин кэтэххэр көҥөс көхсүн. Чыычаах аатынан кистэмигин кэтэххэр Көҥүс көхсүн кэннигэр Кылбаа маҥан умнаска хаайан туран Хаатыла куута уоттуу тапталын Итиргэтэр тылларын Миэхэ тугу эппиккин Арай хатыҥ билиэҕэ Икки сүрэх кистэлин уонна ким да билбэтин Икки сүрэх кистэлин уонна ким да билбэтин Икки сүрэх кистэлин уонна ким да билбэтин Икки сүрэх кистэлин уонна ким да билбэтин. Ытыс аныха биһиги быйылгы күрэспит солбуллубат дьүүллүүр сүбэтин бэрэссэдээтэлэ Саха Республикатын култууратын туйгуна Милена Борисова! Уонна билигин кылгас тохтобулга барабыт. Кэрэни кэрэхсэҥ, үтүөнүк сэтиҥ сырдыгынан сыдьаайын кэлбит кэрэ киэһэннэн өссө түгүлүтии сиҥэҕэрдэ буолуохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирэ олохтоохторо. Эн сулускун бырайыак кыайыылаахтарыгар сүрүн бириис спонсора Уруу ювелирная компания. Аадырыстара Туймаада, Саха экспоцентр, Ураса Мол атыы-эргиэн кииннэрэ уонна Лермонтов уулуссатын 37 Б дьиэтэ. Дьиэ кэргэн урууттан саҕаланар. Күндү көрөөччүлэр, Антон бу түгэҥҥэ туох баар финалистарбыт, кыттааччыларбыт бэлэмнэнэн, бэлэмнэнэн толкуйдаан таһаарбыт нүөмэрдэрин сыаналыыр, дьүүллүүр, сүүмэрдиир убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэни билиһиннэрэрбитин көҥүллээҥ. Ол курдук, Саха Өрөспүүбүлүкэтин народнай артыыһа Юрий Платонов аатынан эстрада судаарыстыбаннай театрын артыыһа Александр Бурнашов. Суорун Омоллоон аатынан Саха Республикатын опера уонна балет судаарыстыбаннай тыйаатырын артыыһа, норуоттар икки ардыларынааҕы күрэстэр лауреата Зинаида Колодезникова. Театр уонна киинэ артыыһа, эстрада ырыаһыта, сценарист, режиссер, продюсер Алексей Егоров Өркөн. Галина Михайловна Кривошапка аатынан Саха Республикатын Судаарыстыбаннай филармониятын артыыһа Саргылана Никифорова. Уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин ырыа айааччыларын союһун чилиэнэ, дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлэ Милена Борисова. Дьүүллүүр сүбэҕэ үчүгэй үлэни баҕарабын уонна бу түгэҥҥэ Бу түгэҥҥэ дьэ биһиги күрэспит саҕаланна финал таһаарыыта буолар уонна бука бары финалистарбыт бэлэмнэр уонна бастакы нүөмэрдээх кыттааччылары билиһиннэрэрбитин көҥүллээҥ. Нюргуяна Прокопьева уонна Анна Кононова Семен Никифоров тылыгар уонна мелодиятыгар ыллыырга үөрэммитим диэн ырыаны истиэхпит. Сабыс саҥарыа истиэххэ. Ыраах айаҥа аттаннахпына, санаам бэккэ күннүрдэҕинэ, биитэр санаарҕаатахпына, мин ириэ ыллыыбын. Биитэр санаарҕаатахпына, мин ириэ ыллыыбын. Ити истибэтэҕим, истэнэ олорон арайыйен, эҥэритэ тардан ылыыра эгэлгэтэ суоҕаматыба. Эҥэритэ тардан ылыыра эгэлгэтэ суоҕаматыба. Ол эрээри оҕо эрдэхтэн үйэ аргыстаах сылдьабын, сир харада да састарда. кэлбитим. Олус үчүгэй ырыаны иһиттибит. Нюргуяна Прокопьева уонна Анна Кононова толорууларыгар. Уонна билигин убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэҕэ тыл биэрэбит. Баһаалыста, Александр туох дьаһанаатыгыт? Саҥа ырыа киһиэхэ түргэн баайтык киирбэт буоллаҕа диэбит да. Бу ырыа уонна хайдар мин урут уккаттан истибит ырыам курдук үчүгэй баайтык чэпчэки баайтык сайыҥҥы баайтык киирдэһэр. Онон кыргыттар буолта бу опыттаах, үчүгэй наар ыллыы сылдьар дьонноро көстөр. Оны үчүгэй баатык бэлэмнэнэн, олох сырдык ыраас баҕайытык, чаҕылхай баатык дьоҥҥутугар тиэртибит диэммин. Хайдара хайын кэлэн иһэрэ биллэр, быһар ыаратыгар онон маладьыастар. Зинаида, пожалуйста, эйиэхэ тыл биэрэбин. Кыдьык сайыҥҥы настроение киирдэ. Уонна бу ырыа характерын эмиэ кыргыттар үчүгэй баайтык биэрдилэр. Уверенно, уверенно баайтык ыллаатылар. Уркаттан ыллыыр ырыалара быһылаахта. Оннук курдукчу. Оттон бэйэҕитигэр бассар. Онтон бу вокал туһунан эттэххэ, бу киириигитин хайдар маннык четко киирбэккит дии. Иккис киирэһиҥҥэһэ. Уонна бу тылын кыайан бастакы фразаны тылын кыайан чуть-чуть маннык хайдар маннык. А, микрофон охсулаады. А, вот, очоҕуна ол буола, ха. Именно вот киирии фразатын миэхэ иһиллибэтэ уонна тылгыт. Тылгыт именно саҥалааһына. А так... Элбэх ырыа истибэтэҕим диэн. Молодец. Вот итинник конкретно маннык саҕалыахха наада. Сразу бастакы нотаттан. Очоҕуна сразу зрительлерге понятно болар буолаа дии. Махтал. Сөп, наһаа үчүгэй. Аны билигин Еленаны Зинаида ти мээнэ хайаабатын били кыдьык уруккаттан ыллыр ырыалары быһылаах тинэттин дии бу кыргыттар бэйэлэрин төрөппүт аҕаларын авторскай ырыатын ыллаатылар сеп кинини бу ахтан ханаан онотон чахчы били маннык бу бэйэтин төрөппүт аҕатын ырыатын ыллыырыгар оҕо хайа баҕар оҕото долгуйар буолуохтаах Наһаа таптаан ыллаатылар. Таптаан, аха, таптаан ыллыыр иэйиилэри үчүгэй баайтык иһилиннэ уонна тукуоласка арахсыы наһаа үчүгэйдик араҕастыгыт. Ньургиана бүтэһигэр үөһээ тахсаргар кыртык долгуйбутун киирэн ылла дии. Ону тоол диэбэккэ ырыаҕытын наһаа үчүгэйдик сүрэхтээтигит диэн этиэхпин баҕарабын. Аҕаҕыт чахчы наһаа үчүгэй ырыалары суруйталаан хаалларбыт эбит. Онтон бу төрөппүккүт аатын аатата сылдьыҥ. Онуттан сахалыы ырыа Сандаара сыдьаайа сырыттын диэн этиэхпин баҕарабын. Олус үчүгэй, махтал. Уонна билигин, пожалуйста, осколоҥҥа таарабын эһитини. Горнай улууһуттан төрүттээх Мэҥэ Хаҥалас Бүтэйдээҕэр олохсуйан олорор биһиги кыттааччыларбыт Нюргуяна Прокопьева, Анна Кононова күрэс устатын балаһын тухары сонун нүөмэрдэринэн биһигини соһуппуттара даҕаны, олус элбэхтэ үөрдүбүттэрэ даҕаны. Кинилэр ыллыы таҕыстахтарына тутанна сырдык эйгэҕэ куустарбыт тэҥэ сананааччыбыт. Онтон кинилэр бүгүн саамай чугас дьонноро миигин тулалаан тураллар, уонна кыттааччыларбыт бэлиэр ыллаан бүтэн биһиэхэ кэллилэр. Кинилэргэ биһиги бастатан туран бу Тэтим саха араадьыйатыгар ротацияҕа сертификаттаах диплому туттарабыт. Баһаалыста Ньургуянаҕа уонна Аннаҕа. Дьэ уонна кыттааччылар сыбыс саҥарыаны сүрэхтээтигит бу ырыа туһунан баһаалыста кылгастык билиһиннэриҥ эрэ. Түкэһинэн биһиги тон бу бүгүн сабыс саҥа ырыаны ыллаатыбыт. Биһиги бу айбыт аҕабыт Семен Кириллович Никифоров суруйан хаалларбыт ырыата буолар. Ону биһиги бүгүн бу республика үрдүнэн күөх экран нөҥүө бар дьоннорбутугар иһитиннэрбиппитигэр уонна сүрэхтээбиппитигэр олус астынныбыт уонна киэн тутуннубут. Олус үчүгэй ырыа буолан тахсыбыт. Онтон манна эһиги бар дьоҥҥут, саамай чугас дьоҥҥут кэлэн тураллар. Баһааса бэйэҕитин билиһиннэриҥ. Мин аатым Туйаара диэн. Бу Нюргиана эдьиийим буолар, Аня балтым буолар. Эй, онтон? Мин аатым Агаша, мин Нюргиана подругатабын. Дьэ, кыттааччылар бу эн сулускун күрэскэ кытта сылдьан эһиги хараххытынан төһө уларыйдылар, төһө сайыннылар? Дьэ, эдьиийдээх балтым олус олус туһан олус сайдыннылар. Эдьиийим буоллаҕына бу күрэххэ бастакы кыттааһына буолбатах. Инники эмиэ кытта сылдьыбыта. Онон опыттаах буолан бу күрэххэ быйыл балтын Аннушканы, балтыбытын Аннушканы өйөөн поддержкалаан кыттыахха диэн этии киллэрэн бу үчүгэй баайдык кыттан сайдыннылар, хаҥа ырыаны кытары бар дьоҥҥо сүрэхтээтилэр. Аха. Онотон күрэс устата олус диэн долгуйбуккут буолуо бэйэҕит кыргыттаргытыгар. Долгуйан баа буллаа дии. Онна сыра айы куоластааһыҥҥа, онна уопсайынан кинилэри маннык өйөөһүҥҥэ улаханнык хаятыбыт. Бэйэбит кытта сылдьарбыты долгуйдубут, оны тэҥҥэ эмиэ кыттыстыбыт. Олус үчүгэй. Уонна бу сибэкки дьөрбөтүн кыргыттарга бэлэхтээн кэбиһиэххэ. Күнү көрөөччүлэр онтон биһиги салгыы баран иһэбит. Билигин тылы Анастасияҕа биэрэбин. Билигин сыанаҕа көссүбүт иккис параны Варвара Рахлеева, Владимир Жирков. Сомоҕо диэн ырыаны Владимир Жирков тылыгар уонна мелодиятыгар. Халлааҥҥа былыттар Сиэттиһэн устар курдуктар Бары бииргэ кустуһар курдуктар Ардахтаах күҥҥэ мустан итир курдуктар Хомойон санааларын үллэстэр курдуктар Эн кини уонна мин бары бииргэ биир сомоҕо буолуохха Үтүөҕэ кэрэҕэ тардыһыахха Эн кини уонна мин бары бииргэ Саха сирин туойуохха Сырдыгын кэрэтин хоһуйуохха Бүгүҥҥү кэрэ күн Халыга эйгэр өрүтүн Сырдык санаа Болуга бүтүн Эн олоххор саҥа күн Үөрдүҕэ эйигин өрүтүн Сырдык сомоҕо уота бүтүн Эн кини уонна мин бары бииргэ биир сомоҕо буолуохха Үтүөҕэ кэрэҕэ тардыһыахха Эн кини уонна мин бары бииргэ Саха сирин туойуохха Сырдыгын кэрэтин хоһуйуохха Эн кини уонна мин, уонна мин Бары бииргэ сомоҕо буолуохха Үтүөҕэ кэрэҕэ тардыһыахха Эн кини уонна мин бары бииргэ Саха сирин туойуохха Сырдыгын кэрэтин хоһуйуохха Сомоҕо буолуохха Варвара Рахлеева уонна Владимир Жирков толорууларыгар Сомоҕо диэн ырыаны иһиттибит уонна билигин тылы убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэҕэ биэрэбит. Саргылаана, баһаалыста. Оттон киһи сүрэ кута өрө көтөҕөллөр ырыата уонна ис хоһооно даҕаны сырдыга, үчүгэйэ сөптөөҕө бэт. Онон истэн наһаа астынным, тэтимэ даҕаны киһини үөрдэр-көтүтэр, үҥкүүлэтэр баҕай наһаа үчүгэй эрэ. Уонна ааспыкка эһиги отой атын образтаах мин иннибэр көстүбүккүт хөп. Онтон билигин тута олох противоположный образтаах көһүннүгүт миэхэ онно наһаа үөртүгүт көтүттүгүт отой хатан тулуйбаккабын таһан олордум дии наһаа сөбүлээтим нүөмэргитин биир этиэхпин баҕарабын биир икки сиринэн кып-кырдык интонация били хайаны улларыйан ылбыта дии аха кып-кырдык чэ олох микротонунан олох кыратык атыннык иһиллибитэ. Ол гынан баран аһары үчүгэйри уонна наһаа үчүгдүк толордугут бэйэҕиттэн хамсанаргыт даҕаны көрүҥҥүт даҕаны ыллыргыт да аһары үчүгэй. Махтал. Махтал. Салгыы баһаалыста өркөҥҥө тыл биэрэбит. Үтүө киһи буоллун, бука бары көрөөччүлэр, манна мустан олорор бар дьоммут, кыттааччылар биллэн турар. Бастатан туран, мин бу финалга кэлэн олоробун, финалга ыҥырдылар. Инньэ гынан бастакыбын көрөбүн, кыттааччылары барыларын телевизорынан көрөр уоннаттан бу илэ көрөр диэн арый атын-атын көстүү буолар. Инньэ гынан була тыыннаахтыы бу бастакыбын көрөбүн эһигитини. Уоннаттан туох диэн этиэхпин баҕарабын, үчүгэй барыны талбыккыт, билиҥҥи уопсайынан үйэҕэ даҕаны бу саас да кэлбитинэн хайдах итинник олоххо кэрэҕэ сырдыкка тардыһар ырыалар билиҥҥи биһиги бу эстраднай эйгэбитигэр наһаа наадалар дии саныыбын. Владимир эйигин хайдара үчүгэй баа диэн бырдаах диэн иһиттим, хайдара эйигин кыратык чорботуохпун баҕарабын. Бэт үчүгэй баҕайы кыракый интонация сыыһааһыннара бааллара тэки куолас караарыга өйдүүбүн, кыра долгуйуу да баар буолуохтаах. Оннуттан уопсайынан дуэт диэн дуэт диэн соҕотох киһи ыллыырынааҕар арыычча ыарахан, уустук, бэйэ-бэйэни чувствуйдаһыахха наада, ким да торчигыны уоҕун наада да команднай үлэ буоллаҕа дии. Иккиэн туран биир ырыаны төрөтүү диэн эмиэ наһаа чэпчэкитэ суох дьыала. Инньэ гынан оттон инники айар үлэҕитигэр этэргэ дылы улахан ситиһиилэри баҕарабын. Манчестер финалга кэлии диэн манна этэргэ дылы финалга кэлбит артыыстар миһаныахпыт бука бары кыайыылаах аатын уже бэлиэр үгэ ыллылар диэхпин баҕарабын. Инньэ гынан эҕэрдэлиибин, дьоллоргуну баҕарабын. Үчүгэй молодецтар. Олус үчүгэй. Милена, пожалуйста. Варваралаах Владимирга улахан махтал. Чахчы бу биһиги эстрадабытыр араадьыйаларга да буоллун да бу сабыс-саҥа саҥа олус үчүгэй ырыа баар буолбут. Киһи истэ олорон үҥкүүлүөн баҕарар, киһи истэ олорон чахчы бу сүргэтэ көтөҕүллэр, астынар, онуттан ырыа саҥа ырыаҕата ырыаҕа упсанан тыллара, ырыа ис хоһооно элбэҕи кэпсиир, онуттан ырыаһыт киһи олоҕун тухары ыллыырын тухары ыллыырын тухары үчүгэй тыллардаах үчүгэй ис хоһоонноох ырыалар ыллыктаах диһаныбын. Сем куһааны ыллаатаҕына оннук же буолан кирен барар быһылаах. Ол иһин былаанан, ол иһин киник позитивный ырыалар мин биибэм олох сөбүлүүбүн астынабын аҕай сеп. Онтон дуэт быһыытынан бу күрэххэ финалга кэллибит. Бу ааспыт этаптарга эһиги олох атын ырыалар ыллаабыккыт чахчы классикаттан диэн этиэххэ, ону бу истэ олороммун наар били уларыйыахтааххыт, эһиги дуэткыт уларыйыахтаах, атын өссө хайдах ырыаны ыллыаххытын сөбүй диэн этэр этим диэбит да бүгүн дьэ уларыйдыгыт. Владимир дьэ пиджак кэтэн баран манна галстуктанан баран дьэ классическайдык ыллаабыта суох бүгүн үҥкүүлээн тэбэн туох да тэтимнээхтик ыллаатыгыт. Онон саҥа ырыа ай, бу айылла охсон, оҥоһулла охсон, онно бу маннык республикабыт бастыҥ түһүлгэтэ диэн ааттыыр түһүлгэбэр кэлэн ыллаабыккыт олох үс бүк долгутуулаах буолуохтаах. Оннуттан эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Оннуттан бу этиллибит самычанияларыбыт да ылынаҥҥыт, инникитин өссө даҕаны бэлэмнэнэҥҥит наһаа үчүгэй ырыалары ыллыаххыт, наһаа үчүгэй ырыалары таһаарыаххыт диэн ис сүрэхпиттэн эрэнэбин. Махтал. Дьүүллүүр сүбэ санаатын иһиттибит уонна баһаалыста осколуҥа таарыбыт. Икки күүстээх куолас кутуллар добун дорҕоону истибит эрэ киһини долгуппут, көрбүт эрэ киһини манньыппыт буолуохтаах. Таатта улууһуттан төрүттээх финалистарбыт Варвара Рахлеева, Владимир Жирков ырыа диэн ураты күүстээҕин бэйэлэрин нүөмэрдэринэн бигэргэттилэр. Онтон кинилэр манна саамай чугас дьонноро кэлэн тураллар. Баһаалыста көрдөрүөххэ. Үтүө киһэннэн! Дьэ, онтон биһиги кыттааччыларбыт бэлиэр манна тиийэн кэллилэр микс зонаҕа уонна буоларын курдук тэтим саха араадьыйатыгар бу ырыаларын ротациятыгар сертификат туттарабыт. Хас биирдии бэйэҕитигэр Владимир баһаалыста эҕэрдэни кытта уонна Варвара. Дьэ, Владимир, бу эн бэйэҥ авторскай ырыаҥ буолар дии, баһаалыста кэпсээрэ. Үтүкэһэннэн аһааннык буолар. Ата бырыаны олох сибиэһэй бу быйылгыры диэх атаммат. Тоҕо быры айыллыбыта таһын номнур аатта иэххэ но хаһаска ыппыта ханна да аллыммата. Сөп. Дьоттон ааспыкка даҕаны бэлиэтии көрбүппүт курдук эһиги Таатта улууһуттан атын-атын нэһилиэктэртэн төрүттээххит уонна дьэ инникитин дуэт буолар былааннааххыт өссө даҕаны саҥа ырыалары күүтэбит тэһигиттэн дуэт быһыытынан. Онтон билбэтим туох да диэн этэр кэҕим суох олох көрдөрөн иһиэҕэ. Аха, олох көрдөрөн иһиэҕэ, кырдьык олох устун эрэллээхтик хардылаан иһиэхэ, оттон бар дьоҥҥутун кытта билсиэххэ үтүө киһинэн ким диэн аттаахыный? Роман диэммин, бу Варя кэргэнэ буолбут. Аха. Мин Клава диэммин, Варя мин саҥаһым. Аха. Хэмэн диэммин, бу Варя биһи кийиппит биһи семьяҕа. Аха. Салгыы. Катя диэммин, бу Варялыын биир ыалга кийиттэрбит. Эй. Мин Марианна диэммин. Варяға эмиэ кийиит. Аха. Уонна? Зинаида Семеновна диэммин. Варя мин ансамблы сылдьар. Онтон Володя была мне коллегам. Ээ, Зинаида Семеновна, дьэ, кыдьык эн бэйэҥ ансамблыҥ оҕото, бэйэҥ коллегаҥ, упсана бу эн сулускун бырайыкка хайдах кытыннылар дии санаатыҥ, төһө долгуйдуҥ? Уу, хара маҥнайгыттан бу түмүктэнэр дылы тэбис-тэҥҥэ долгуйан, тэбис-тэҥҥэ ыалдьан, конечно, туохтаһымнара үрдээтэ. Уоннаттан эн хараххар кыратык бу үчүгэй өттүгэр уларыйбыттара буолуо дии? Уларыйын, ынырык булааччы. Аха. Дьэ, уоннаттан биһиги салгыы эми кэпсиэххэ, оттон бу эн сулускун бырайыакка саамай долгуйбут дьоннор, аймахтар, чугас дьоннор буолуохтаахтар эн кэргэниҥ диэтиҥ дии? Мин кэргэним буолар. Аха, дьэ, оттон күн-түүн утуйбатах буолуохтааххын. Аннык буолбата. Бу ыры маннык диэтэххэ ыры диэни мин туох диэн саныыр этим, хада боростуой баар саныыр этим урут-уруккута. Бэйэм ырыттан тэйиччи киһи буолабын. Онтон бу дьэ биллим, бу улахан тэрээһин кэнниттэн улахан ыраттан кэлэрин күүстээх үлэ баран диэбит курдук дьэ. Онно баарым этэ өссө күүстээх хайдыыны иннилэригэр ситиһиини өссө. Ол үчүгэй уоннаттан бэйэҕит сибэкки дьөрбө дьөрбөтүн бэлэхтээри тураҕыт, баһаалыста кыттааччылары кытта көрсөҥҥүт, бэйэҕит бэлэхтэргитин биэриҥ диэн ыҥырабыт. Оттон күндү көрөөччүлэр биһиги хайаан даҕаны сотору кэминэн холбонуохпут, кылгас тохтобулга барабыт. Киһинэн эн сулускун биэриини көрөҕүт. Онно билигин сценаҕа Лена Кучарова, Нина Захарова, Николай Осипов тылыгар өркөн мелодиятыгар «Кыһыҥҥы сарсыарда» диэн ырыаны истиэхпит, гитараҕа доҕуһуоллуур Дьарааһын, тыыннаах дорҕоон. Көрдүм бүгүн, бүгүн сарсыарда Күммүт саҕар оһорун кыһарҕанна Күнүс тымныы күн көтөҕүллэр сарыалын Бурҕаччыйа тымныыга Кыһарыҥҥа кытаран түннүк сиргэ Ойолаан куһан туртапылаан Көрдүм бүгүн, бүгүн сарсыарда Күммүт саҕар оһуорун Кыһарҕанна тыйыс тымныы күн Көтөҕүллэр сарыалын Көрдүм бүгүн, бүгүн сарсыарда Күммүт саҕар оһуорун Кыһарҕанна тыйыс тымныы күн Көтөҕүллэр сарыалын Көрдүм бүгүн сарсыарда Сарсыарда Көрдүм бүгүн, бүгүн сарсыарда Күммүт саҕар оһорун кыһарҕанна Тыйыс тымныы күн көтөҕүллэр сарыалын Тиикэрэ манньыйа Кэрэ көстүү арыллан куппун сүрбүн Баһылаан куһан туртабылаан Көрдүм бүгүн, бүгүн сарсыарда Күммүт саҕар оһуорун Кыһарҕанна тыйыс тымныы күн Көтөҕүллэр сарыалын Көрдүм бүгүн, бүгүн сарсыарда Күммүт саҕар оһуорун Кыһарҕанна тыйыс тымныы күн. сарсыарда диэн олус үчүгэй ырыаны иһиттибит. Лена Кучарова, Нина Захарова гитараҕа доҕуһуоллаата Дьарааһын. Уонна билигин убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэҕэ тыл биэрэбит. Саргылаана, баһаалыста. Оттон тохтикаби олус долгутуулаах ырыа. Ырыатын наһаа үчүгэй, тыыннаах доҕуһуол лаах өссө киһини долгутан биэрдэ. Туона кыргыттар киһи тыла тиийбэт. Эһиги үчүгэйдик ыллыыргытыгар, эһиги кэрэ көстүүгүтүгэр, эһиги свободнайдык, энергетиканы тиэрдэрдигит, тиэрдэрдэргит ыллыыргытыгар, эһиги миэхэ бүгүҥҥү киэһэҕэ наһаа элбэҕи бэлэхтээтигит, наһаа үөртүгүт, көтүттүгүт. Тылым тиийбэт диэхпин баҕарабын. Эһэтини көрөн туран, эһэтини истэн туран, туох да диирбин билбэт буолан хааллым дии. Бар туохум барытын ханна баарбын да умнан кэбистим диэхпин баарабын. Онна бу тас көрүҥҥүт таҥаскыт наһаа үчүгэй, баттаххыт иҥин барыталах киһи өйүн барытын баһылыыр. Махтал. Олус үчүгэй махтал Александр баһаалыста яҕаты Маннык үчүгэй ким айбытай диэххэ буолла дии. Дьөгүөрэптэр Дьөгүөрэптэр ыраларын тыына кинилэр буочардара иһин биир баар буоллаҕа дии. Бу үчүгэй уустук ырыалары айар биһиги саамай үчүгэй автордарбыт кинилэр буоллар. Онон бу уопсайынан бу ырыа буоллаҕына аҥаардас бу доҕуһуола даҕаны үчүгэйэ, эйэ хадара наһаа олох ис сүрэххэ түттэн олох маннык куонкуруска кэлбит дьоннор танка курдук олох хасса ох киирэҥҥэ тыллаатыгыт диэн олох астынным уонна наһаа сэргээтим отто бу Герасимы кытары ыллыыр диэн ырыһыттарга дьол буолан үчүгэй музыканты кытары онон олох эһиги маладьыастаргыт үчүгэй баарыын талаҥҥыт дьоно сэргэхсэттигит республика телевизорынан көрөөччүлэрэ ыллаһа олорбуттар буо диэн улахан наһаа үчүгэй Махтал. Олус үчүгэй. Уонна билигин тылы Еленаҕа биэрэбит. Елена, Нина, бу күрэхпит аан бас бу кастинг сүүмэрдиир түһүмэхпит саҕатыттан олох чаҕылхайдар. Биир даҕаны түһүмэххэ кинилэр биир да миэстэҕэ сыспатахтара сөп. Уонна бу маннык дуэты, бу дуэт быһыытынан толору туолбут артыыстар диэн диэхпин баҕарабын бэйэ-бэйэни истэргэ, бэйэ-бэйэни дьүөрэлээн биэрэргэ уонна бу дьиктитэ диэн хас бу туспа-туспа кыргыттар бэйэҕит эмиэ ыллыыр буоллаххыт дии. Уонна бу бииргэ буоллаххытынан мелизмаҕыт бу курдук оҥорон ылааһынынан размердара кытта үүтүкчүлэр. Куоласка араараргыт тутатына бэйэтэ бэйэтигэр лоп-бааччы оруобуна оруобуна уонна били хайаҕыттан ордук чорбойон дуу хайатын эрэ баттаан дуу буолбакка наһаа үчүгэй дуэткыт бу маннык дуэттар мээнэ суохтар онуттан дуэт эрэ быһыытынан буолбакка инникитин кыргыттар бэйэҕит эмиэ тосольно ырыһыт быһыытынан эмиэ үүнээрин сайдарын диэн бэйэм баҕа санаабын этиэхпин баҕарабын онтон ырыаҕытыгар олус ымсыырдым диэххэ Уонна бастаан били гитара доҕуһуолунан ыллыбыт диэн эппиккитигэр хайдара бастаан санаабытым. Оо, аранжировка оҥотторбокко хаалбыттар дуу игин диэн санаабытым. Хайдах буолуо игин диэн онто бу билигин бары иһиттибит диэн. Гитаранан ыллаабыккыт икки бүк ордук. Холобура бу фонограмма оҥотторбуккут эбит буоллар хада ким туга тоһу курдук буолуо хада бу тыыннаахтыы дьиннээхти бу тутатына оонньоно доҕуһуоллана турар олуну хиккиэн наһаа үчүгэйдик бэйэ бэйэтигэр сөп түбэсиһэҥҥит ыллаатыгыт кыргыттарга эһиэхэ махтал. Олус үчүгэй. Онно билигин дьүүллүүр сүбэ санаатын иһиттибит, онно эһигини Аскалоҥҥа таарабын. Кинилэр ырыалара, чыҥкынас кэрэ куоластара, үрүйэ дьэҥкир уутуну ыраастык, кустук эгэлгэ өҥүнүү сиэдэрэйдик ылланар. Эдэркээн кэрэчээн кыргыттар Лена Кучарова, Нина Захарова хас биирдии уйаҥ дорҕоону сатабыллаахтык саҕан хайа баҕар ырыаны ураты кэрэ аптаах оҥороллор. Онтон кинилэр саамай чугас дьонноро мин аттыбар кэлэн тураллар. Сотору кэминэн билсиэхпит. Онтон бэлиэр биһиги кыттааччыларбыт биһиэхэ тиийэн кэллилэр. Кыргыттарга эмиэ буоларын курдук Тэтим Саха араадьыйаттан маны курдук ротацияҕа сертификат туттарарбытын көҥүллээҥ. Елена баһаалыста, Нина эйиэхэ эмиэ баһаалыста. Дьэ, эҕэрдэ буолун бастатан туран дьэ финалга киирэн олус үчүгэйдик бэйэҕит ырыаҕытын толордугут. Сабыс саҥа ырыа буолар уонна Мен өйдүүрбүнэн эһи дуэкка бу бастакы саҥарыы буолар дии. Бастакы саҥарыы. Төһө астынныгыт? Вообще жестко астынныбыт. Жарааһыҥҥа махтал, өркөҥҥө махтал наһаа ырыа хуруйан биэрбиттэригэр ох махталбыт муҥура ох. Хайдах бу гитараннан ыллыырга быһаарынныгыт? Холобура, фонограмма оҥотторуохха диэн санаа хуоҕа да? Оттон бириэмэ ыгым этэ, онно уллаана тыыннаах оттон доҕоһуолунан быдан үчүгэйдик табыллыа иһиллиэ диэммит аһаа тиийимтиэ диэммит аһаа бу дьарааһыҥҥа эрэнэн аһаа өркөн наһаа үчүгэй аһаа бу ырыа биэрэн маннык бэлэмнэнэммит ыллаатыбыт. Махтал олох. Дьэ онно олох эпикэ диэри харахпар ойуулаан көрдүм. Бу ырыаны ыраах ханна эрэ айаннаан иһэн күн киирэн эрдэҕин олох истэ-истэ олох эпикэ диэри киһи дуоһуйар. Дьэ оттон эһиги өйүүр хамаандаҕытын кытта билсэбит. Үтүө киһини ким диэн ааттааххыный? Үтүө киһинэн мин Лера диэммин. Аха. Мин Кеша диэммин. Мин Нария диэммин. Мин сэрийэр буоллахпына эһиги доҕоттор буолаҕыт да? Биһи Леналаах Нинаны кытта устудьуоннар сылларбытыгар Харгалаах олустара вокальный ансамблга бииргэ дьарыктаммыппыт. Биһиги халааччыларбытынан Екатерина Алексей Егоровтар буоллар, кинилэргэ улахан махтал. Уонна наһаа үөрдүбүт, наһаа долгуйдубут, сүрдээҕин ыарыйдыбыт. Кинилэр кыайалларын туһугар. Дьэкэ-дьэкэ долгуйан күн-түүнү утуйбакка эппиккэ диэри келерге улаханнык ылдьыбыт буолуохтааххытчы. Вообще ынырыктык долгуйдубут диэххэ. Бастакы хаалыныттан уже балейдаан, долгуйан, үөрэн, эсэ даҕаны ситиһиини баҕарабыт. Ты олус үчүгэй. Уонна оттон кинилэргэ өссө туох баҕа санаалааххытый? Леналаах Нинаҕа туох баар үчүгэйи баҕарыахпыт да уонна бу бырайыак эһиги эһиэхэ кынат буолан куруук салгыы ылыы туойа сылдьын диэн этиэхпит этэ. Олус үчүгэй. Күндү көрөөччүлэр, эдэрдии эрчимнээх маннык курдук эдэркээн кыргыттарга сүдэҕин ситиһиилэри баҕарабыт. Ытыс тыаһынан кинилэри бүгүҥҥү финалга өссө төгүл көрсүөхэ Лена Кучарова, Нина Захарова. Күндү көрөөччүлэр, онтон салгыы тылы Анастасияҕа биэрэбин. Настя. Аскалон махтал, онно билигин төрдүс кыттааччыларбытын сыанаан ыҥырабыт. Ол курдук Надежда Аким Федоровтар, Мичил Прокопьев тылыгар уонна мелодиятыгар Бүгүн диэн ырыаны истиэххэйиҥ. Балларын үгэҥҥин буолаххо сырдаҥҥын сэһэргиир сүрэххин арыйа тутаһын сүрэр сүрэр ойуур оҕо саһыы сүрэр сүрэр ыраахха халлара Бүгүҥҥү күн хас биирдиини дьоллоотун Сырдыгынан толаҥыт сыдьаайы Бүппэтин бу үөрүүлээх күн биһиэхэ Таптаан бу күнү Ыарахан түгэннэр үөрэтэ чочуйан, Туолбатах санааларгын ситиһэргэ анан күлэ-үөрэ туоратыара хаттары. Күлэ-үөрэ дьоллоохпун бу сиргэ. Бүгүҥҥү күн хас биирдиини дьоллоотун, Сырдыгынан туолан үксү-дьайыҥ, Бүппэтин бу үөрүүлээх күн биһиэхэ. Таптаан бу күнү, Бүгүҥҥү күн хас биирдиини дьоллоотун, Сырдыгынан туолан үксү-дьайыҥ, Бүппэтин бу үөрүүлээх күн биһиэхэ. Таптаан бу күнү, таптаан бу күнү. Надежда Аким Федоровтар толорууларыгар наһаа үчүгэй бүгүн диэн наһаа үчүгэй ырыаны иһиттибит махтал. Онно билигин тылы бастабылаах дьүүллүүр сүбэҕэ биэрэбит. Зинаида, баһаалыста. Бу киэһэ бу төрдүс саҥа ырыаны иһиттим. Саҥа ырыаны бэйэбэр диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Эмиэ үчүгэй баай ырыа бэйэҕитигэр бассар. Уонна бу куоласкыт тэбис тэҥҥэ сливайся гынар эмиэ үчүгэй баайтык иһиллэр. Элбэхтэ иһин репетициялаабыккыт быһыылаах, ол көстөр. Оттон уверенно ыллаатыгыт, махтал. Наһаа үчүгэй. Алексей, пожалуйста, не Туох диэн этээр гынабын? Биллэн турар, бу финалга диэри саҥа ырыаны бэлэмнииргэ уонча хонук бэриллибитэ да, мин өйдүүбүнэн. Сэттэ күн. Сэттэ күн. Ити биллэн турар наһаа ыарахан. Оннооҕор буоллаҕына профессиональнай артыыстар ырыаларын сэттэ күн бэлэмнээбэттэр. Оннук ээ. Балай дөөр бэлэмнииллэр ырыаларын. Ону өссө бэлэмнээн бараннар баран дэриэбинэлэринэн гастроллаан өссө бигэргэтэн кэлэллэр. Ол кэннэ улахан сыанаҕа таһаараллар. Ити артыыстар практикаларынан. Онтон сэттэ күн иһигэр холобура сабыс-саҥа ырыаны үөрэтэн, бэлэмнээн аранжировкалаан, ону таһынан өссө ким тугу ыллыырын, хайдах ыллыырын бэлэмниирэ биллэн турар. Ити уустук задача. Ол эрэн буоллаҕына бу кыттааччылар бары иһин абаһытык таһымнаахтык бэлэмнэнэннэр бу холобура бу хаус саҥарыылары кыдьыктыы олохторугар хаус саҥарыыны ыллыы тураллара ити киһи эргии көрөр хорсун быһыы онуттан куһаҕан оһохтук көстөллөр диэн этиэхпин баҕарабын биллэн турар эһиэхэ маннык диэн эттэххэ өссө даҕаны вокал өттүгэр өссө күүскэ үлэлиэххэ наада буолара буолуо интонация өттүгэр интонация диэн биир вокалист сүрүн этэргэ дылы хаамай сүрүн туга булла дии хөпкө ыллааһын диэн сөп нотаны табааһын диэн ону киһи сөпкө сыыһа ыллыырын кыратык истэр эбит буоллаҕына ол хайаан да көннөрүллэр Онтон киһи сыһыанлыырын истибэт буоллаҕына ол көммөт. Онтон эһиги хайаан да истэр буолуохтааххыт, истибит буолуохтааххыт, ханна ыспыккытын бат, били онно ырыта барбаппыт. Долгуйуу да баар буолуохтаах, саҥа да ырыа биллэн турар. Иннэ гынан мен акпар барыта үчүгэй буолуо, этэҥҥэ буолуо, дьолу хоргунну баҕарабын эһиэхэ, маладьыастар. Онон биллэн турар бу дьыалаҕытын бырахпаккаҕыт салҕыы өссө күүскэ сиһилии үлэлээн биэрин диэхпин баҕарабын. Наһаа үчүгэй. Махтал. Елена, баһаалыста. Сайдыыга киһи ыарахаттары көрүстэҕинэ барар. Киһи бу суолугар, илиники суолугар тоҕо эмит ыараханы көрсөн, ол ыараханын аһардар, буду кыайар буоллаҕына кини сайдар, үүнэр сөп. Акимнаах Надежда бу бырайыакка бастакы кэлбит күннэриттэн күн бүгүҥҥэ диэри олус мин харахпар улааттылар, үүннүлэр. Оннуттан бу бастакы ыллаабыт ырыаларыттан Күн бүгүн олох атын майгылаах, олох атын характердаах нуччалар эттэххэ ыллаатыгыт. Уонна бу ырыаҕыт саҥа ырыа бу кимиэхэ Мичил Прокопьевка бэйэм тус эҕэрдэбин тиэрдиэхпин баарабын олус үчүгэй ырыаны суруйбут оннуттан эһиэхэ ыллаппыт уолгутугар эмиэ махталгытын тиэрдээрин диэн этиэхпин баарабын сөп оннуттан бу маннык кылгас бириэмэҕэ холобура ырыа бэлэмнээн баран улахан түһүлгэ тахсан ыллыыры этилэр дии. Бу маннык кинилэр ыарахаттары көрсөннөр, бу маннык ситуацияны били бэйэлэригэр кыайдахтарына, өссө даҕаны үүнүөхтэрэ, сайдыахтара диэн этиэхпин баҕарабын. Сөп. Онон бу маннык кылгас бириэмэҕэ маннык ырыалары бэлэмнээн, олус дьоһуннук кыттыбыккытыгар Федоровтар эһиэхэ улахан махтал. Дьүүллүүр сүбэ санаатын иһиттибит, онно эһигини Аскалоҥҥа таарабыт. Ырыаһыт бэйэтэ тус куоластааҕын таһынан ыллыыр ырыатын тиийимтиэ гынар туспа уобарастаах, сыанаҕа табыгастаахтык, ис киирбэхтик туттар-хаптар сатабыллаах буолуохтаах. Бу ис-иһигэр өйдөөн көрдөххө чэпчэкитэ суох соругу бу дуэт кыайар-хотор диэн этэр кыахтаахпыт. Бүлүү улууһуттан төрүттээх Таатта улууһун чиэһин көмүскүү сылдьар Надежда Аким Федоровтовы биһиги ытыс тыаһынан көрсөбүт. Дьэ, онтон кинилэр манна саамай чугас кэллиэгэлэрэ, биир дойдулаахтара кэлэн тураллар. Ол иннинэ биһиги буоларын курдук бу Тэтим Саха радиоттан ротацияҕа сертификат туттарабыт. Надежда баһаалыста эҕэрдэни кытта уонна Аким баһаалыста. Дьэ, сабыс саҥарыыны истэн аастыбыт уонна ааптаргыт бу манна баар эбитте. Баһаалыста кэпсээҥ. Хайдах бу ырыа эһиэхэ кэлбитэй? Оттон ити хаҥары диэбиттэригэр харазу билете өбөр ким хаҥары хоруйар этэ ини токуйдаатым онтон ити мичили ханаан кэлбитим онно харазу хоруйбутум онно харазу бу мандык ырыа баар маны ыллаан диэн этэн биэрбитэ биэрбитэ онно Опсайынан бу ырыаны төһө астынныгыт, хайдах ыллаатыбыт дии санаатыгыт? Наһаа астынныбыт, наһаа үчүгэй ырыа, үчүгэй баай ырыа, бассар аҕай биһиэхэ. Аха. Аны эһигини өйүүр, өйдүүр, эһиэхэ ыалдьар дьоннору кытта билсиэххэ үтүө киэһэнэн ким диэн ааттааххыный? Туяра диэммин Иннокентьева, Надялыын Акимныын бииргэ үлэлиибит. Аха, баһаалыста. Донна Варламова диэммин биир дойдулаахтарым. Аха. Щукина Аня, подругаларабын. Аха. Прокопьев Мичили автор песни. Ырыа ааптара. Аха. Зинаида Семеновна, Надежда мин коллегам. Быйыл была кинилэр биһиэхэ две звезды буолбута проекка онно була кинилэр приз зрительской симпатия ылбыттара. Онтон дальше бу күрэх буоларын истэн бараммыт биһиги давай кыттын диэммин тыл көтөхпүтүм. Уонньан кэлэн турабыт. Быйыл уопсайынан таатталар эпикэ диэри былааһыллыгыт уонна маннык курдук две звезды, икки сулус курдук күрэхтэр улуус аайы ыытылыннахтарына маннык курдук түмүккэ тиэрдиэхтэрин сөп буолла. Дьэ олус үчүгэй. Дьэ оттон ырыа ааптарыттан кыра тэттик ыйытыктары биэриэхпин баҕарабын. Эн бэйэҥ ырыа айбытын түһэр аттай. 16 ааспыттан оскуолаттан быһайабын. Ото билигин хас саастаахыный? Билигин үһүрбэкки. Иһин отон алта сыл буолбут эбитчи. Төһөл баҕарыылааххыный? Элбэх бу хүрбэттэн таххайын баара буолуо. Но бу бүгүн диэн ырыа уонна аҕыйах ырыаны таларбытым Акимнаах Надяҕа уонна бу бүгүн талбыттара. Кинилэргэ бу бассар ырыа диэн биирдээҕиҥ дьи? Тон аха. Аха. Дьэ уонна бу манна кинилэр өйөөччүлэрэ бука бары бэлэхтээх, илии тутуурдаах, өттүк харалаах кэлэн тураллар. Хайаан даҕаны бэйэ-бэйэҕитин кытта көрсүҥ, бэлэхтэргитин бэрсиһиҥ. Күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги кылгас угуйукка барабыт, кылгас тохтобулга. Ол кэнниттэн көрсүөхпүт, ыраах тэйимэҥ. Үтүө киһинэн Эн сулускун бырайыгы көрөҕүт. Эн сулускун бырайык кыайыылаахтарыгар сүрүн бириис спонсора Уруу ювелирная компания. Адрестара Туймаада, Саха экспоцентр, Ураса Мол атыы-эргиэн кииннэрэ уонна Лермонтов уулуссатын 37 Б дьиэтэ. Уруу Дьиэ кэргэн урууттан саҕаланар. Уонна билигин бэһис паарабытын билиһиннэрэбит. Ол курдук Надежда Новоприезжая Владимир Охлопков. Владимир Охлопков тылларыгар уонна мелодиятыгар ырыаҕа таптал диэни истиэххэйиҥ. Ылыыбын соҕотоххо Сороҕо ыллыыбын туохтан эрэ олус хомойон ыллыыбын доҕотторго Толору дьоллоохтук бу сиргэ эһиги олорун ыллыыбын дойдубун Ахтарбын олуһун Ырыаҕа таптал, ырыаҕа махтал, ырыа куту сири иэйэр алыптаах Ырыаҕа таптал, Ырыаҕа махтал, ыра санаабын туойабын Ыллыыр баҕаттан Ыллыыбын күн күбэй мин Ийэбэр үрдүк махталбын киниэхэ этэбин Ыллыыбын бу айылҕа Кэрэтин ыллыыбын сүрэҕим тугу кэпсиирин Ыллыыбын сааскы күнү Сандардын өрүтүн Ырыаҕа таптал, ырыаҕа махтал, ырыа куту сирийэр алыптаах. Ырыаҕа таптал, ырыаҕа махтал, ыра санаабын туойабын. Ырыаҕа таптал, ырыаҕа махтал, ырыаҕа таптал, ырыаҕа махтал, ыраах санаабын туойабын. Ыллыыр баҕаттан Ырыаҕа махтал. Надежда Новоприезжая уонна Владимир Охлопков толорууларыгар ырыаҕа таптал диэн ырыаны иһиттибит. Онно билигин тылы дьүүллүүр сүбэҕэ биэрэбит. Саргылаана, баһаалыста. Оттон бу Владимир. бэйэтэ суруйбут ырыата буоларын көрдүм. Аха, онно наһаа сөҕүмэхтэй санаатым. Наһаа үчүгэй ырыа. Онно киһи бэйэтэ ыллыыллыы тыыннаах доҕуһуоллура билэн турар уустук, уустук задача. Оны ол иһин били ыаратан биэрэр буоллаҕа дии. Онно ааспыкка хап мин Надежда энергетиката ордук баһыйар диэбитим. Хап ааспыт биэриигэ. Ону билигин этиэхпин баҕарабын, оннук буолбатах эбит. Надежда энергетикатын наһаа эмиэ астынным. Өссө биирдэ чорботон этиэхпин баҕарабын. Онтон Владимир эрэллээх баайы, дьиҥнээх эр киһи энергетикатын биэрэр эбит. Хап, онон иккиэн бииргэ наһаа бассар эбиккит. Нүөмэргитин сүрдээҕин астынным эрээри, кыратык сырой дии, били кыра бириэмэ бэриллибит буолан, били сыыһалардаах буолан хаалла. Бу ырыа отой барыта чочуллаан, тиһэҕэр тириэдин оҥоһулуннаҕынан дьон сүрэҕин, өйүн барытын ылар ырыа буолуо диэн этиэхпин баҕарабын. Олох бу ырыаны өссө үчүгэйдик чочуйан оҥордоххутунаан, элбэх киһи иһиттэҕинэн олох хит буолуоҕа диэн этиэхпин баҕарабын. Олус үчүгэй. Билигин тылы Александрга биэрэбин. Наша ырыа дии. Үчүгэй баҕайы толоруу иһэргэх баҕайы ырыаҕа таптал диэн, ис хоһооно диэн. Бу үчүгэй баатык толкуйдаан айбыккын бу ырыаны уонна бэйэҕитэ хайдара бастар дии саныыбын. Ото бу жюрилар даҕаны, көрөөччүлэр даҕаны бу ырыаны кэнники буһаран, хатаран, бэйэлэригэр иҥэринэн иһиттэхтэринэ өссө салгыы хайдан истэҕинэ бу ырыа тупсуоҕа. Онон мин эһигитин эмиэ инникигэ эрэллээх буолун, элбэх ырыалаах буолун диэн улаханнык махталбын биллэрэбин. Олус үчүгэй махтал. Елена, баһаалыста. Конкурс хаамыытын кэмигэр бу Владимирдаах Надежда дуэттара арааһынай ырыаны ыллаатылар. Маҥнай патриотическай ырыаны ыллаабыттара. Онтон дьэ биир эмиэ олус ыарахан бу сүрбэһэ сүүйэх ырыатын ыллаабыккыт дии. Мин бу кэмҥэ диэри, бу түгэҥҥэ диэри Владимир маннык ырыалары суруйара буо диэн өйгө да суох. Хадара маннык классическай соҕус ырыалары суруйарын билэрим эбит буолар классическай соҕус ырыалары суруйара буолуо үһүгүн диэн хадара маннык санаа киириэтэ. Олус үчүгэй ырыаны суруйбукка. Хадара маннык ханнара били ыччаттар масынаҕа чөй баайтык күөх сайыҥҥа түннүктэрин арыйан бараннар айаннаан иһэллэр. Ол онно бу масына иһигэр бу ырыа олус улаханнык доргуйан дуораччы ырыаҕа таптал, ырыаҕа маахтал. Хадыр маннык өрүү ыллана, өрүү били иһиллэ сылдьар ырыа буолуоҕун иһиттим сөп. Онон наһаа үчүгэй ырыаны суруйбуккар Владимирга эйиэхэ улахан махталбын тиэрдэбин. Хайаатар даҕаны куоласкытын устаарын, хайаатар даҕаны нараадьыйаҕа биэрээрин чахчы хит буолуон сөп доҕоттор. Онон ырыатыр махтал, отто толорууга өссө да дьарыктаннаххытынан, өссө да ылластаххытынан силигин ситиэҕэ. Бэйэтин истээччитин чопчу булуо диэн этиэхпин. Олус үчүгэй, махтал. Уонна эһигини баһаалыста осколоҥҥа атаарабыт. Дьэ кырдьык, бары даҕаны ырыаҕа махтанабыт, толорооччулар даҕаны, ааптардар даҕаны, истээччилэр даҕаны ырыа баар буолан бука бары олохпут сырдык кэрэ өҥнөрүнэн симэнэр буоллаҕа. Онтон ырыаҕа махтал диэн олус үчүгэй ырыаны биһиги кыттааччыларбыт толордулар. Ол курдук Надежда Новоприезжая, Владимир Охлопков кинилэри биһиги микс-зонаҕа көрсөбүт. Үтүө киэһэннэн. Дьэ, гитаралаах, уопсайынан бэйэҕит туспа образтаах, олус үчүгэйдик бэйэҕит ырыаҕытын, сабыс-саҥа буруолуу сылдьар ырыаҕытын толордугут. Бу эн Владимир бэйэҥ ырыаҥ эбит Баһаса кэпсээр хайдах айбыккыны бу ырыаны? Айыллыбыта дьиҥэр Бэбэр, бэбэр ыллыы сылдьыбытым дьиҥэр. Уонна бу конкурска бу ырыаны үрэхтэтиэххэ таһаарыахха диэммин, бу ырыаны ылыахха диэн буолбута. Урут уруйбутуҥ да чоҕунан? Ээ, наһаа урутпатах. Уруллубута дьиҥэр. Тэһин бэйэм идэһдэммин манна доҕотторбор ыллыыбын. Бу ырыа бэйэҕитигэр төһө бассар дии санаатыҥ Надежда? Бассар аһа, оннотон бу аранжировкатын иин убайбыт Сергей Ярманов оҥорбута. Оннуттан гитаранан Владимир олус үчүгэйдик оонньуур, баһылыыр, туох баар тугу барытын киэргэтэр. Гитарата онно гитаратын курутун илдьэ сылдьан маннык ырыалары айа турара буоллар. Уонна кырдьык ырыаҕа махтанар буоллаххыт дьэ. Ырыа баар буолан эһиги бүгүн дуэт буолан тураҕыт уонна эн сулускун финалыгар киирэн тураҕыт. Ытыс тыананыахха өссө төгүл биһиги кыттааччыларбытыгар. Дьоттон эһигини өйүүр дьоннору кытта билигин билсэбит. Үтүө киһини ким диэн ааттааххыный? Иван Захаров. Аха, ким буолаҕыный? Мин Надежда коллегатабан. Вовата биир культура үлэһиттэрэ буоллахпыт. Уус Алдантан кэллиҥ да? Аха. Валентина. Аха, том бу Надежда уонна Владимир коллегалара буолабын. Надежда, это Владимир мин үлэһитим буолар. Очо суотту бу культура кинигер үлэлигин да? Аха, сөп, салгыы. Мин эмиэ Владимир коллегатабын, Христина диэммин. Бары биир дойдулаахтар буоллахпыт. Аха, очо бары суоттуттан кэллигит тиэ. Аха, пожалуйста. Мин булааны куоракка барбын, Надеждаҕа булааны стилистра буолабын. Аха. Мин Катя мин Владимир кэргэнибин. Саргылаана диэбин. Саргылаана. Сөп. Дьэ, олус үчүгэй. Күндүм өйүүр, бөлөх, оттон уопсайынан эһиги олус тиэн кэлбиккит, сибэкки дьөрбөтүн бөҕөтүн бэлэмнээбиккит. Онтон уопсайынан олус диэн долгуйбуккут буолуо уонна биһиги даҕаны олус диэн долгуйабыт уонна долгуйан үөрэн тураммыт бу Надеждаҕа, Владимирга маннык курдук тэтим саха араадьыйатын аатыттан сертификат туттарарбытын көҥүллээҥ. Надежда, пожалуйста, эҕэрдэни кытта уонна Владимир. Дьэ уонна кыдьык долгуйбуккут буолуо, күн-түүн бу бэҕит чоҥутугар ылдьыбыккыт буолуо. Дьи хайдах этэй? Сынырык буолла. Тэбис тэҥҥэ сүүрэн көтөн өйдүүппүт. Аха. Осанан бэҕит чоҥутун күөх экран өҥө көрөр хайдах эбитий? Надеждалаах Владимир оттон бастакы киирилэрин остуоруйата диэбит курдук быйыл биһигини Максим Березин ыллаа туой тыам сирэ диэн передачата кэлэн устубута нэһилиэк концерын оннуттан Надеждалаах Владимир дуэттарын истэн баран маннык конкурс буола турар, онно кыттыахтарын сөп эбит диэн рекомендация курдук эппитэ. Ону мен хапсабар ылбытым даҕаны бу Надеждалаах Владимиргэ этэн кэбиспитим. Кыттан көрбөххүт то диэн. Ону дьоннорум хайдара суххай баайтык аа сөп диэбиттэрэ уонна ол же киһи Надежда холобура ылан суруйбута. Заявка барда, все диэбитэ. Сеп онтон ототтон бу хайдара туох дии бу бүгүн киирдэхпитчи атаак буоллаҕына уопсай эти ватсабынан конкурска кыттааһын, куоластааһын, оттон иһин биир нэһилиэк дьонун, кинилэр бүтүн улуус дьонун хайдара улууһу представигна хадьар дьон буоллахтара. Дьон онто хайдара улуус иһинэн, нэһилиэкпит иһинэн туох бар группа, социальный ситим барыта кинилэр ырыалара уонна оттон кинилэргэ куоластааһын диэн сөп. Оноттон бүгүн түмүктүүр куоластааһын этэ дии телеграм-каналга. Ох, телеграм-каналга биле түмүктүүр туох этэ дии. Ону болан өлүү түбэлтэлээх аны бүгүн уоппу баран хаалла. Ол иһин телефон да хоох, тох да хоох болан бараммыт отобу манна тиийэн кэллибит. Онуттан финалга тахсыбыттарыттан коллегаларбыт финалга тахсыбыттарын наһаа үөрдүбүт. Олус сен бары даҕаны үөрэбит уонна өссө тыстайынаныахха Надежда Новоприезжая, Владимир Охлопков Уус Алдан уонна бу бэлэхтэргитин баһасы туттарыҥ, бэйбэҕитин кытта кэпсэтиҥ, ипсэтиҥ. Күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги салгыы баран иһэбит. Анастасия, эйиэхэ тылы биэрэбин. Настя, баһалыста. Аскалон махтал, билигин Лена Гагарина, Александр Чириков. Елена Гагарина, Александр Чириков, Сергей Гронин тылларыгар, оны мелодиятыгар «Танцуй» диэн ырыаны истиэхпит. Бегут километрами годы, и ты замедляешь свой шаг. События жизни воронки заставят обернуться назад. Не вини себя, выбирай свой путь, выбирай себя И в движении будь, покори тут цель, стремись вперед Одолей свой страх, сделай первый шаг, жизнь идет вперед И настал твой час, сияй здесь и сейчас Отпускай далеко, далеко, далеко все страхи и сомнения И взлетай высоко, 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 ощути эти мгновения Посмотри, и мир ты удиви, он для тебя открыт, как и все пути. Танцуй! Танцуй, будто никто не видит Кружи в своем собственном ритме Зажги свою звезду на орбите Танцуй, будто никто не видит Доҕор Посмотри, и мир ты удиви, он для тебя открыт, как и все пути. Танцуй! Ты просто танцуй! Танцуй, будто никто не видит Кружи в своем собственном ритме Зажги свою звезду на орбите Танцуй, будто никто не видит Сулустаах халлааҥҥа эн уот буолан тыгый, эн бэйэн олоххун сырдыгынан толор. Сулустаах халлааҥҥа эн уот буолан тыгый, эн бэйэн олоххун сырдыгынан толор. Сырдыгынан толор. Танцуй, будто никто не видит Кружи в своем собственном ритме Зажги свою звезду на орбите Танцуй, будто никто не видит Лена Гагарина, Александр Чириков толорууларыгар «Танцуй» диэн ырыаны иһиттибит. Уонна билигин дьүүллүүр сүбэҕэ тыл биэрэбит. Зинаида, пожалуйста. Песня динамичная, вам очень идет для молодежи. Но натанцевались, а вокал немножко плавал, интонация неточная была. Но вы характер держали, и вам ребята очень помогли. В тот раз у вас тоже была такая динамичная песня, да? Ага, и в этом же стиле вы сегодня вот показали. Спасибо. Спасибо. Алексей, пожалуйста, вам слово. Туотай сибэһи салгын, шөп бай, эргэхситтигит, үөрдүбүт көттүбүт, үҥкүү бөҕө биллэн турар ырыа интириэһинэй. Хантан ылбыкыты Сергей Гронин диэн маннааҕы уол да маннааҕы бутахты. Наш друг. Ваш друг? Да. А, Втроем сидели и написали. А үһүөн суруйбуккут да? Ага. Вот. Слушай, ну, Оксо, нучалаан киирэн бараар гынным. Эгэ, тоҕо нучалыгыт? Мен мен тэҥэ нучалаан киирэн бараар гынным. Слушай, ну, вот туох диэн тэбин? Хайдах эрэ билэн радиоттан тыаһаабыт эбитэ буоллар, букатын даҕаны хоҕур ырыатыгы турар диэн баҕар саныам этэ да. Биллэн турар, толору өттүгэр кыаллыахха наада. Толору өттүгэр недочет элбэх. Нотабытын эмиэ онон манан таппаппыт. Фальсеппытыгар кыратык да хаһыыбытыгар опораҕа танцуй диэн момент кэллэҕинэ дьонно кыратык бэттэх кэлэ түһэбит да куплекка ну не то ошо конечно биллэн турар ырык сырой үлэлиэххэ наада чочуйуохха наада ол эрэн куһаҕана ырыа мен барбыыр эбээтэ туспа олохтонуо дии саныыбын да оннуттан туох диэн баҕар этиэхпин баарабын букатын хаһан да ыллаан бүтүмэн ыллаан дьарыгырын уопсанан бу стиль миэхэ чугас сөбүлүүбүн манныгы Ол эрэн буоллаҕына толору өттүгэр өссө чочуйан толорбуккут эбитэ буоллар, өссө ыллаабыккыт буоллар биллэн турар. Дуоһуйуу улахан буолуо этэ. Ол эрэн билиҥҥи маннык түгэҥҥэ холобура мин этини хайгырыр кыахтаахпын молодецтар. Олус үчүгэй. Милена, пожалуйста. Леналах Александр Голохан Махтал, большое вам спасибо за вашу песню, ребята. Чувствуется такая молодежная энергетика, и сразу видно, что вы сами причастны к этой песне. Вот друзья собрались вместе, давайте напишем песню, и написали песню. Какой-то ваш друг, музыкант, наверное, сделал эту аранжировку, да? Кто делал аранжировку? А, Семен Чиня... Семену Чиньянову большое спасибо. Тоже очень красивая аранжировка получилась, такая танцевальная, красивая. Конечно, новая песня. Вам дали задание, у вас была только неделя. Конечно, на 100% подготовиться многие не смогли, но вы старались. И вы дали главное характер этой песни. И самое, что не есть важное, вы жили в своей песне, вы были в своей песне, и вы были прямо, вы балдели, танцевали, и, и эта энергетика чувствовалась. Спасибо вам за это большое. Я, я думаю, все зрители с этим согласятся, и согласятся с этим, конечно же, наши телезрители. За песню вам большое спасибо. Продолжайте в таком же духе, и я уверена, что а, эта песня зажгет все наши радиостанции. Спасибо. Махтал улахан, онна билигин Аскалоҥа таарабыт. Эдэр саас ырыата дьэ кырдьык тэбэнэттээх, эрчимнээх, уоттаах буоллаҕа уонна хайа баҕар тоҥ сүрэҕи ириэрэр күүстээх. Бу эдэр оҕолору көрбүт эрэ киһи барыта сааһыттан тутулуга суох ис-иһиттэн эрчимэ эбиллэн, сырдык эйгэ олохсуйан эдэр саас кэрэ кэмнэригэр ыалдьыттыыр буолуохтаах уонна дьэ «Танцуй» диэн ырыанан букка бары үҥкүүлээбит буолуохтаахпыт. Лена Гагарина, Александр Чириков ытыс тыаһынан көрсүөххэ. Еще раз добрый вечер, поздравляем. Можно уже э, немножко выдохнуть. Фу, вот так, да. Э, Лена, ваши ощущения, пожалуйста. Эм, повторюсь, с прошлым выступлением это просто непередаваемые какие-то ощущения, вообще эмоции, когда вживую выступаешь перед такими замечательными людьми в аудитории для телезрителей и и абсолютно новое чувство, когда исполняешь песню, которую писал сам. И страшно, и такое, я даже не побоюсь сказать слово волшебное. Вот прям волшебное. Вот прям волшебное. Uh-huh. Потому что ты делишься буквально своими эмоциями через музыку. Как-то так. Да, отлично вы сказали, отлично. А, Александр, вы вместе сочинили, да, эту песню? А, я сочинил вместе с Леной и вот Грониным Сергеем, который здесь стоит. Сергей Гронин да. тоже здесь присутствует, и эти ребята... А, ну, я думаю, все телезрители их узнали. Это а, от US Entertainment э, группа iStone. И э, прежде чем мы приступим э, вот, к разговору, я хочу вручить нашим конкурсантам, финалистам вот такие вот э, дипломы и здесь сертификат на ротацию на радио Тетим Сахарадио. Поздравляем! Александр, пожалуйста. Дьэ уолаттар, Уопсайынан Сергей эн ырыа айар дьоҕурдаах эбиккин, уопсайынан бу бастакы опытыҥ буолар дуу, эбэтэр урут эмиэ айаччыҥ дуу? Оттон бу бөлөхпүтүгэр эйигинниин биһи Сашалыын эмиэ иккиэн суруйбуппут, онно олус үчүгэй, олус устук тиһанаабытым. Дууһаҕын, барытын санааҕын бу тылынан, матыбынан бэйэн туохкун көрөргүн ырыаҕа тиэрдэргин, например, ынырык ыарахан санаатым. Но ол же ол же кэмҥэ наһаа үчүгэй именно бу процесса буолар. Именно бу творчество диэн буолар бу, ол иһин наһаа үчүгэй. Дьэ. Михаил, бу сибилигин доҕотторуҥ ыллыы турдахтарына көрдүм, олус диэн долгуйдуҥ, эпикэ диэри төттөрү таары хаамытылаатыҥ, өрө тыыналата тыынныҥ диэххэ сөп. Бэйэм да долгуйан кыайан тылым өҕүллүмээри гынна. Дьэтэн, Михаил, уопсайынан бу күөн күрэс балаһын тухары улахан долгуйууну ааспыкыт буолуо дьэ, эһиги бөлөх? Бу оннук баа буолла Уопсайынан бу ый ый буолла дии бу күрэх. Ый устата олох хас субуота долгуйуу бөҕө ырыаларын истэбит, үҥкүүлэрин көрөбүт, сүбэлээн биэрэбит, тоҕо эрэ маннык, тоҕо эрэ туох наар ыйыталлар. Үчүгэй баайдык көмөлөстүбүт, но үчүгэй баайдык олох этэргэ дылы справились диэн олох аныыбын. Дьоттон бу Леналаах Александр уопсайынан маннык инникитин дуэт буолан ыллыахтарын сөп эбит дуо диэн бэйэҕит санааҕа кэллигит дуо уонна кинилэргэ тугу баҕараҕытый? Артем, пожалуйста. Бастан туран, тон наша выступадаты тихмарун, тон багрым таһиха топасадыгы, чу батыкыллатыгыт курутун бу ырыат курдук үөрэ көтө үҥкүлүү хеджен оннаттан дуэт курдук чу батык эмин лыйпа. Олус үчүгэй баҕа санааны иһиттибит. Дьэ бу курдук уолаттар бэйэлэрин доҕотторун өйүү кэлбиттэр олус диэн кэрэхсэбиллээх. Еще раз поздравляем и под бурными аплодисментами мы поздравим наших финалистов Александр Чириков, Лена Гагарина. Күндү көрөөччүлэр, бу түгэҥҥэ биһиги кылгас тохтобулга барабыт, бэлиэр бука бары финалистарбыт бэйэлэрин нүөмэрдэрин көрдөрдүлэр. Долгутуулаах түгэммит Чугаһаатар чугаһаан иһэр сүрэхпит эбитэ күүһүрэр, сотору кэминэн кимнээх кыайбыттарын билиэхпит. Ыраах тэйимэҥ. with you. Sometimes I love you, sometimes you make me blue. Sometimes I feel good, at times I feel used. Loving you, darling, makes me so confused. I keep on falling in the night of love with you. I never loved someone whether I'm loving you. Oh, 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 I've never felt this way. How do you give me so much pleasure? Cause me so much pain. Just when I think I've taken more than what a fool, I start falling back in love with you. I keep on falling in and out of love with you. I never love someone whether I'm loving you. Oh baby, I, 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 I'm falling. I'm, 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 I'm falling. I keep on falling in and out of love with you. I never love someone when I'm loving you. I'm falling in and out of love with you. I never love someone when I'm loving you. What? I love you, I love you. Айса онна Алена Дегтярева толоруларыгар Falling диэн ырыаны иһиттибит. Махтал. Дьэ, уоттаах күстээх ырыаны истэн аастыбыт ытыс тайынаныахха биһиги сахабыт эстрадатын биир эрчимнээх ырыаһыттарыгар. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, саамай долгутуулаах, күүтүүлээх кэммит тиийэн кэллэ. Быйылгы эн сулускун 2023 кыайыылаахтарын билэр чааспыт тосхойдо. Түмүк бэлиэр таҕыста, сүрэх тэбиитэ күүһүрдэ, кимнээх кылаан кыайыыны ситиспиттэрэ буолуой? Бу түгэҥҥэ убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэбитин ытыс тыаһынан бу сүрүн түһүлгэҕэ көрсүөххэ. Александр Бурнашов, Зинаида Колодезникова, Алексей Егоров Өркөн Саргылана Никифорова, уонна Милена Борисова. Ытыс тыаһынан дьүүллүүр сүбэҕэ. Дьэ уонна дьүүллүүр сүбэҕэ биһиги кылгас кылгастык баһаалыста бэйэҕит санааҕытын этиҥ диэн көрдөһөбүт. Баһаалыста. Александр. Мин буоллаҕына бу коллегаларбар махтанабын. Наһаа талааннаах, опыттаах, үчүгэй председатель, опера сулуһа, филармония артыыһа, дьаха үчүгэй автор ырыаһыт, бары опыттаах бай дьоннор ол иһин бу куонкуруска олох мин дьоллоохпун. Уонна наһаа үчүгэй иһиттим, үчүгэй конкурс буолла диэммин, бу национальный телевидение улахан махталбын биллэрэбин көрөөччүлэргэ эмиэ. Махтал. Пожалуйста, Алексей. Бастатан туран, биһи көрөөччүлэрбитин бу конкурсу сэргээбит буолуохтааххыт диэн, оннаттан бу саас кэлбитинэн күммүт тыкпытынан, халлааммыт сылыйбытынан диитик сигнигэ эҕэрдэлиибин. Онтон бу көрдөрөр иһитиннэрэр национальнай компаниябытыгар бэйэм махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Бу аныгы үйэҕэ социальнай сеттэр диэн. Аха. сайдыбыт кэмнэригэр кыдьык даҕаны бу саҥа сулустар тахсар суоллара бу телевидение нөҥүө буолар диэн, ол иһин бу маннык конкурстары хайаан даҕаны тэрийэргит, ыытаргыт наһаа хайҕабыллаах уоннаттан киһи дууһата үөрэр диэн. Бу мантан саҥа ааттар, саҥа артыыстар, саҥа ырыалар бу маннык проектартан төрөөн-үөскээн тахсан иһэллэр. Инньэ гынан эһиэхэ махтал кыттааччыларга биһиги дуоһуйа сынньаммыппытыгар эмиэ истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Зинаида, пожалуйста. Бүгүн киһи мин эмиэ сынньанным, дуоһуйдум. Сабыс-саҥа бурулуу дьар ырыалары иһиттим. Уонна бу проект продюсердарыгар этиэхпин баарыбын бу инникитин даҕаны эмиэ саҥардан, баҕар тыыннаах доҕуһуолунан буолара буоллар диэн хайдах эрэ санаа киирдэ. Ону, баһаалыста, инникитин көрүөх Махтал боллун. Олус үчүгэй, махтал. Саргылана, баһаалыста. Мин бэйэм ааппыттан Эн сулускун проегы улаханнык таптаатым, ис сүрэхпиттэн таптаатым. Наһаа сөбүлээтим бииргэ үлэлэспит дьоммун, күндү ыытааччылары, күндү көрөөччүлэри уонна кыттааччылары. Хас биирдии кыттааччы улахан музыкант, бэйэтэ ис сүрэҕиттэн ыллыыр киһи, наһаа творческай дьоннор, кинилэр хайдах бэлэмнэммиттэрин, хайдах ыллаабыттарын, хайдах биһиэхэ ырыаларын тиэрдибиттэрин көрөммүн истэммин наһаа үөрдүм, долгуйдум, улахан махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Махтал. Махтал болуктун уонна Милена, пожалуйста. Эн сулускун тохсус сезона күн бүгүн түмүктэнэр. Эн сулускун бу тоҕус сезон тухары олус элбэх сулустары уматан таһаарда. Уоннаттан күн бүгүн бу финалга киирбит хас биирдии кыттааччыларбыт кинилэр бары кыайыылаахтар. Хас биирдии кыттааччыбытыгар ис сүрэхпиттэн махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Олус уһун айаны айаннаатыбыт, олус элбэх сорудаҕы толорон, олус элбэх ыарахаттары көрсөн, ону дьоһуннук кыайаҥҥыт бу күн бүгүн бу республикабыт бастыҥ түһүлгэтигэр бэйэҕитин олус үчүгэйдик көрдөрдүгүт диэн махтал тылларбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Уоннаттан айар суолгут, айар аартыккыт суола өрүү аһаҕас буоллун. Саҥаттан саҥа ырыалар эһиэхэ кэлэ турдуннар уоннаттан бэйэҕит көрөөччүгүтүн, бэйэҕит истээччигитин булаҥҥыт улахан артыыс булан тахсын диэн бэйэм баҕа санаабын тиэрдиэхпин баҕарабын. Махтал дьүүллүүр сүбэҕэ. Дьэ, олус диэн уустук буолуохтаах дьүүллүүр сүбэ таларыгар бары даҕаны бииртэн биир күүстээхтик күүстээхтэр тахсан ыллаатылар. Уонна дьэ кылаан кыайыылаахтары билиэхпит иннигэр Марын этэн ааспыппыт курдук биһиги телеграм-ханаалбытыгар куоластааһын буолбута анал номинацияҕа көрөөччү биһирэбилэ диэн. Уонна Көрөөччү биһирэбилэ анал ааты туттарыыга сыанаҕа ыҥырабыт Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Эн сулускун бырайыак продюсерын Сардаана Амукованы. Күндү кэһэннэн, күндү көрөөччүлэр, күндү кыттааччыларбыт, күндү убастабыллаах дьүүлүр сүбэбит. Бастатан туран күндү көрөөччүлэрбэр махтаным этэ. Көрөөччүлэрбит баарын тухары биһи проекпыт сайда турар, сылтан сыл аайы тахса турар. Оннотон эһиги биһигини кынаттыыгыт. Онтон бу номно тохсус сезонун тахсар Эн сулускун проекпыт. Бу сезоммут биһиэнэ дуэттар. Ол олус уустук хас нэдиэлэ аайы дуэтынан кэлэн партнербун кытары ыллаан, таҥас көрдөөн, ырыа хуруйан, элиһин буолла мин улахан махталбын уонна күндү кыттааччыларбытыр биллэрим этэ. Оннуттан бу анал бириис Көрөөччү биһирэбилэ. Көрөөччү биһирэбилэ номинацияны туттарыахпын баҕарабын. Ото көрөөччү хаамай таптаабыт, саамай олох неделя устун куоластаабыт дуэтыгар Нюргияна Прокопьеваҕа уонна Анна Кононова. Ытыс тэһин аныахха! Горнай улууһуттан төрүттээх Мэҕаҥалас улууһун чиэһин көмүскүү сылдьар биһиги кыттааччыларбыт Анал аакка тигистилэр. Көрөөччү биһирэбилэ саамай элбэх куолаһы ыллылар. 3700 тахса куолас. Уонна күндү кыргыттарга маннык курдук сибэкки дьөрбөтүн эҕэрдэлээн туран туттарарбытын көҥүллээҥ. Эҕэрдэ! Дьэ уонна саамай долгутуулаах кэммит тиийэн кэллэ. Тохсус төгүлүн ыытыллар Эн сулускун быйылгы ырыа күрэҕэр кимнээх кылаан кыайыыны ситистилэр. Дьэ, биһиги кыттааччыларбыт олус элбэх үлэни көрүстүлэр, олус долгуйаллар, бары кэтэһэн аҕай тураллар уонна бу чиэһи биһиги дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлигэр Милена Борисоваҕа биэрэбит. Пожалуйста. Күн бүгүн биһиги командабыт биир тыынынан, биир тэтиминэн үлэлээтибит. Кэлэр бу иннинээҕи түһүмэхтэргэ ырытар, мөккүһэр эбит буоллахпытына, күн бүгүн бары биир санаалаах кэлэн турабыт. Бу биэс дьүүллүүр сүбэ ыҥырыллан кэлбит дьүүллүүр сүбэлэр биир кыайыылаах дуэты таллыбыт. Ол курдук, эн сулускун тохсус сезонун муҥутуур кыайыылаахтарынан буолаллар Лена Кучарова, Нина Захарова, Дьокуускай куорат. Лена Кучарова, Нина Захарова, эн сулускун 2023 сыллааҕы кылаан кыайыылаахтара! Ытыс тайананыахха! Кэлиҥ, кэлиҥ кыргыттар. Өссө төгүл итии истиҥ эҕэрдэ. Олус үчүгэйдик, олус үчүгэйдик толордугут олох эҕэрдэ. Дьэ, онно кыайыылаахпытыгар эҕэрдэлээн тураммыт Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятыттан маннык курдук сибэкки дьөрбөтүн туттарабыт. Ытыс тайананыахха! Эн сулустан саҥа ааттары арыйар ураты бырайыак манан түмүктэнэрэ кэллэ. Күндү көрөөччүлэр, ырыа дьоро мааны киэһэтигэр биһигинниин бииргэ буолбуккутугар улахан махтал буоллун. Эһигини кытта буоллулар бииргэ ыытааччылар Аскалон Семенов, Анастасия Алексеева. Күндү көрөөччүлэр, тохсус төгүлүн ыытыллыбыт эн сулускун бырайыакпыт хомойуох иһин түмүктэннэ. Ырыа дьоро мааны киэһэтэ өссө даҕаны биһиги телевидениебитигэр баар буолуоҕа. Эһиил бэлиэр эн сулускун бырайыакпыт 10 сыла үбүлүөйдээх сезоҥҥа хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Аныгыскы көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ!